cek. Shalom. Huriani Tuhata, tapasonang marohata, dinalahomar saur hitarap do Tuhata di parminggota di bagasan manunggoton, ima di minggu napa duahon dong Trinitatis tanggal 14 Juni tahun 2026. Tapukama parminggoton marhite ede huria nomor 550 sia ayat sada rodi ayat tolu. Mari hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar itu di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pini ujima debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banwa gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih do hita di bagasan ibana, adorang soojak do petanoon, asa badia hita, jala sohasurahan di adupan nai di bagasan holong ni roha. Idama, say nol do mata ni Jehovah tu akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asini rohana. Say dihalunguton rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ay mangasahon ibana, marlas ni roha do hami, marhaposan tu guarna na badiay dohami. Say pasonggop ma asin roham tu hami ali Jehovah, hobar tu pakalunu nami di ho, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan dibata jala amanami, sai urupi mahami asa unang madele hami ujuro hapogu sotu hami, jala asa unang mangagupo kubai kami silehon-lehonmu na denggani ujuro pasu-pasum tu hami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tuarta na dihasyanganon.
lehot di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabat di setianon yak kana porsia diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Patik ni debata dihita di bagasan mingguan, ima patik patuluhon dohot lapatana, songonon mahatana takas ma tapai hutihut. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dusugut akana marsineang di guarna. Dia do lapatani oddo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangasi marhite guarni debata, ai dinatar sosak dohot pangyang, dohot puji-pujia do sidohonon guarni debata. Ido sahatna, atong rap magidogogo mahitasian Tuhan debata, ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata tuadopa ni debata, martang yang mahita.
Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huilala hami, rikotdo asin roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahe na hupacerep hami diri nami sedarion di jolom, jala hupar hatopot tami, tung na jot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia songo biru-biru na lilung. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halo mohon roham hamatian ya kapat dosa, alai hamu bawa nirohana do lomo niroham asa mangulu. Sesama saluhut hagi dohon nami, dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogo onito di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon diguarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tu au asa mangulu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rada dosa buna songon abit bunga dap-dap botar do bahenoku songon itak nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Epistel dihita di bagasan mingguan, iman atar surat di buku ni panuri rang Habakuk bidu 2, mamuka sian ayat sada rodi ayat 5. Marsikat soring mahita majahahon. Di atas panatapak kedua jongjong, jala tidangau tu partano batuan, jala manatap-natap paumar nida manang aha sidohonon na tuau, jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi mina Jehovah mahalusia, suraton mapangakuani, jala ulir untuk apa batu paneratan, asa takas tajahan nang halus. Ai taringot tu tiki sogot dope pangukaponi, jala hapogan mariahi ujung, jala dang margabus, tung sura pelumeba, sai payamaima mai, ai saya narodo sogot dak tagamon tartading. Ida mana tiado yudana, dan tinggo rohana di bagasa, alai anggo halak parti gorim, moto dunia ini, pasti marpa.
Tongot tahe pangose-ose do yang anggur, jukat do bawa di bayan, dang marparadianan, di paruak do butuhana songon perbeguan, jala songon hamatian do ibana naso olong mahap di papungu-pungu tu ibana saluhut aka bangso, jala di paluhut tu ibana sude aka marga. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak koma hapor siaw tai, songo na hina tidak ko ni dongata sa hapor siaw di sadok portivion, rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tungo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, andorak suabubuhan, ido tuata na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banutoru dong ditanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pamamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen aka nabadia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai namandok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu.
Horas madita salhuna. Tik-tik ni huriata di bagasan mingguon 5 minggu tanggal 14 Juni 2026. Topik ni jamita di bagasan sadarion di Pitori ala hapersiaun. Tik-tik na perjolo guar ni minggu. Ia guar ni minggu ta sadarion 5 minggu paduahon dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Dapat 2 hon dadanak nasorang. Di hari Selasa tanggal 10 Juni 2026 nunga di basa-basa otuata sada dadanak boru ima di keluarga ni Amang Bintaro Rindo Naro Lubis tubuh ni Inang Rinawati boru siaturi sian Banjar Ciputat sekitarna hipas do dadanaki songoninang natorasna. Dapat tuluhon padidion nabadia. Sadarion minggu tanggal 14 Juni 2026 ima di parmingguon manogot pukul 7.30 WIB. Patupani huriata do padidion nabadia tu 2 halak dadanak sian 2 keluarga. Ima na perjolo misalnya Betrika Clarissa boru Damanik, boru Niamang Nikodemus Damanik, Inang Sabrina boru Simbolon sian Banjar Ciputat sekitarna. Dapat 2 hon Jasmine Jane boru Samosir, Pahopu sian keluarga Amang Alaris Pangiduan Simbolon, Inang Lungguk Elfrida boru Simatupang sian Banjar Rempoa Ciputat. Napapaton pengapulion. Patupauta do pengapulian dari Rabu tanggal 10 Juni 2026 pukul 20.30 WIB. Dung sidung sermon parhalado. Patupan ni huriataro di acara pengapulian itu keluarga ni Inang Romalinda Manik boru Saragi. Maringanan di konsistori. Pinangidoma atau ruas khusus Banjar Tanah Kusir Selatan. Asaro madoti acara pengapulioni. Napalimahon rapot panitia tahun transformasi keluarga. Naparjolo rapot internal panitia di Patu Pasadarion minggu tanggal 14 Juni 2026 pukul 10.00 WIB. Maringanan di Aula Sopo Praja. Pinangido tu penasehat Amang dohot inang panitia. Rap dohot sude panitia asama dohoti rapoti. Tik tingomma songon udangan resmi. Dapat 2 hon pertandingan olahraga. Di Patupa panitia do pertandingan olahraga ima bola voli, catur, tenis meja, domino batu. Songonom ma jadwalna. Naparjolo pendaftaran nunga dibuka tanggal 7 Juni 2026 pukul 10.05 WIB. Dapat 2 hon technical meeting dohot pengundian di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10.00 WIB. Napatuluhon pertandingan dimulai tanggal 4 Juni 2026 sahatu tanggal 8 Agustus 2026. Napawaton Sintua Banjar dohot ketua Banjar wajib do dohoti technical meetingi jala masuk tur grup naung dibahin ni panitia. Pendaftaran on boima melalui Erik Fernando Pasaribu nomor HP 0856 sia 2 opasia 8802 manang melalui Situa Banjar Nabe. Tiktina paunopon kebaktian Banjar di Patupa di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 pukul 20.00 WIB ima di Banjar Naparjolo Jurang Mangu Pondok Aren di Bagasni keluarga Amang Timbo Simanjuntak Inang Boru Sirait. Apa 2 hon Bintaro Kodam Depsos di Bagasni keluarga Amang Roni Situmorang Inang Boru Manurung. Apa 3 hon di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah di Bagasni keluarga Nonya Situa PH Pangaribuan Inang Delima Boru Siahaan. Apa 4 ton Banjar Ciputat Banjar Rempoa Ciputat di Bagasni keluarga di Amang Felix Gultom Inang Boru Tambunan. Tikting tambahan ruas Namar Sahid. Naparjolo Amang Yosua Silalahi dirawat di
Rumah Sakit Murni Teguh Petukangan Banjar Tanah Kusir Kodam. Nah pedoahon Inang Reni Simatupang Boru Purba dirawat di RSUD Depok Banjar Tanah Kusir Kodam. Nah patuluhon Roso Arana Lambok Delvior Rosilalahi Naposo dirawat di Rumah Sakit Hermina Ciputat Banjar Rempoa Ciputat. Saunari wujau kami masurat sian eporus perihal hari ulang tahun HKBP PA 115 tahun. Surat sijahaun di gereja nomor 450 sia garing L08 garing 4 Romawi garing 2026. Madapoton nahina holongan sude ruas dot parhala doni HKBP dengan perantaraan preses di ingan nabe. Tabe madihamu di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus natok tong madongani huriana. Sian uduk manang serep ni rohata, tapuji matuwata iman na mangiring-iring dohot nama masuk-masuk huriana. Sian hatu tubuna di tanggal 7 Oktober 1861 sahatu obason. Songon hataridan nilas ni rohata, naing patupaon ni HKBP ma. Pesta Parolopolopon manang ibadah raya ulang tahun HKBP na 115 tahun. Ima na naing di Patupa di hari Minggu ke-20 Dung Trinitatis di tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno GBK Jakarta. Ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria. Nunga dipabakit uluan ni HKBP panitia penyelenggara ulang tahun HKBP. Hobar tu si pinangidoma haradeon ni sadok ruas dohot parhalado ni HKBP. Anggiat marsitu tulau manang yakon dohot manumpahi hadu tulus ni pesta parolopoloponi. Anggiat bolas mardalan bain hamuliau ni debata si tolus adai. Uhut makorhon las ni roha dihita sa luhutna. Songanima pinasatami tidongatongata sian tangiang dohot pangurupi tabe pinasahat maulea te godang. Tabe mardongan tangiang peraja tarutung tanggal 16 April 2026 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan. Songanima tikting nama di bagasan huriata di bagasan minggon tuhat tama nama dongan ita saluhna horas.
dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan agabe turpuk jamita di minggutta sadarion sijak konotta jalasi hangulu honotta imanatar surat di Galatia bidudua mamukkamai sian ayat 15 sahatu ayat 20 sada tapayutihu mak halak jahudi hiad dohami dada pardosa siana kaparbegu alayoddo huboto hami sian hapor seao di Jesus Kristus sabingdo dapotan hapitoro jolma dada sian ulaon patik dibaheni nang hami gabe porsea di Kristus Jesusi asa dipitori hami sian hapor seao di Kristusi dada sian ulaon patik aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggosian ulaon patik alai mulo pardusa terdapot nang hami nanaing pitor marhite-hite Kristus dagabe sitabay dosa do Kristus disi dauma anggoi ay hupajong do diriku pangalaosi molo hupauli muse naung hulohai ay nung nga mate au dipatihi hinorhon ni patihi asa mangulu au di dibata rappon Kristusido au tarsilang dada au be na mangului nuhaing Kristus do mangulu di bagasanau ia mangulu piau nuhaing di bagasan daging mangulu marhite-hite hapor siau di anak ni debata namak kaholong yau jalan na mangaleho dirina humokko pau dang hubolokkon asni rohani debata ay out adong hatigoran marhiti siapatihi magopoma hamamate ni Kristusi ima saatna nung amate alay mangulu ima hita jolma ikon parhatutuot tado nang marhaporsiaw kita marhiti-hiti na hinokop ni Kristus sabutullah nang matihinado hita alay mangulu muse ala di pangulo itulah karya Kristus. Ido na say tapes tahon, taulup po di bagasan ngulut taha porsiota, pakokopon di Kristusi di ngulut ta. Nunga taha po si jala taha porsiai. Jalahita ikom mangulu di bagasan na taha porsiai. Ima Kristus si Pangulo na dihita, dingulutta. Na jugeri ikon hamatiyad do. Ido sa tadok nakiring. Naung mate alay mangulo. Naung mate ala niyaha. Ala ni hagiot hadirion ni jolmaido. Ala ni
pamiliton ni jolmai dihahulumon. Ido satadok tuani ma ro berita nauli. Hita majolo hamuak kamang dot tamak kenang. Najulu hita dihahulumon. Songonari dihatiuron. Dek kodohono mamauliade. Najulu hita ikomate. Ale sonari gabe mangulu. Buah musedo. Molo nuaingon. Neng mula mahita musetu hahulumoni. Terjalorohat tado pikirat tado. Pasti dat tado. Bah. Terbalik nggak gabi suhar. Nunga ni jalo hati uron. Dung ni tinggal kon hahulumon. Hape songonari. Neng mula may iba muse. Tu hahulumoni. Bahkan at sugari. Marupani. Sa tayo molo siya parjami taunon. Pinasaha tu hita. Hamuak keruas ni HKBP kebenaran lama. Sonari marhiti jami taon. Tinggal lo kamu mahati uron. Mula matuha hulumon. Ahama ulaning dohono muna. Ajar sesat. Dang tohobyo si parjamita. Lau songoniro nang dongata, molong na manugi hok kita, haru ditogi hok kita, mangulahon na sosuman, hataridan ni hahulomon, ado ulaning nagabe tanggapat nagabe respota. Maragam rapat dokta alai sada tujuan. Olo tado bah beto gihoko tu lobang. Bah beto gihoko tu hamagoan. Maragam nabui tadok. Laho menolaki. Jala ido na masa di turpuk tahun. Hamok kadongan. Molo pinake markite turpuhon ima. Adong nahurang pas. Nahurang tabo. Nahurang denggan. Tupak kilalaan ni Apostel Paulus. Ima. Na adong jolma barani bahkan majalo madok asa mula ma tu aturan ni Hajahudion dia mai ima perbudakan agama. Ahama perbudakan agama ni Hajahudion ni. Ima. Iko mula ma tu patik. Jala didok mamuse ikon disunat. Jala didok mamuse ikom mangulahon na denggan perbuatan baik. Ima nagabi ukuran seseorang mendapatkan keselamatan. Ima nagabi ukuran dipitori ma ibana. Molo
diulaho patiki, diulahon nadenggan, apalagi mesti ada persyaratan disunat. Sahalinari gabe dipitori maibana, dia akan dibenarkan, dia akan mendapat kebenaran, dia akan mendapat keselamatan jika dia melaksanakan hukum Yahudi, yaitu hidup di dalam hukum Taurat, hidup di dalam berbuat baik, dan dia disunat. Maka dia mendapatkan keselamatan. Masa maon, tu perjalanan di sejarah gereja na julu. Ima na terjadi penjualan surat indulgensia. Artinya surat penghapusan dosa. Isi manuhor surati sesama dosana. Gabe ima rupani nanyalo ni jalan na pinature ni amat Martin Luther. Dang sitongi hola sadado nabui peluaho jolma mamitori jolma, hanya satu yang sanggup untuk membenarkan kita manusia, ima Tuhata Yesus. Dan adong asing ni ay Tuhata ipe madok di bagasan ede au dodalani. Dan adong nasing. Dan adong nasing. Jangan-jangan banyak manusia mungkin dia sampai stres memikirkan apa cara apa yang harus dia lakukan. Dia capek, dia letih mencari supaya dia mendapatkan kebenaran, supaya dia dapat mendapatkan keselamatan. Ngapa lu jauhi? Marula-hula dorupani baik di jamita, jala ido, diganup waktu, diganup partikian. Molo didok, molo mate ho, tu dia do. Dan pola maul. Itu setiap saat amang inang. Hamu kamang dot tamak inang sudah kita. Suku-suku ni sangat mendasar. Molo mate ho, tu dia do. Pola pusik kita. Mulok kita nama dok di gereja rupani. Alani dosaku tu api narokku dawin na. Bunga. Pala-pala memangicir. Itinggal humba gereja. Marhua pola marminggu. Ayang gotong do tu api narokko. Tapi Tuhan Yesus berikan jaminan. Marhite-hite asiasi. Sola gracia. Hanya karena anugerah, pemberian semata. Hita dihokop. Dileo tu hita ima, hangoluan haluaon, dipitori hita. Melua pe hita. Jalamolo tadok di bagasa kepastian, saya masuk surga. Alai dia matadok dalam nama Tuhan Yesus. Artinya di bagasa Tuhani. Asa songon topik ni mingguta ima dipitori ala haporseaon. Dibenarkan karena iman. Dangalani gugutta, dangalani usahata, dangalani hamalotta. Itu na gabi inti pemberitaan
marhite turpuk tahun, ima Galatia 2 ayat 15 satu ayat 20 sada. Dan gabe terjadi besongon na yang dicoba-coba halak Yahudi kembali lagi untuk melaksanakan perbudakan agama. Diakah ruhut nih hajol maun. Tetapi Rasul Paulus ingin mengarahkan kepada kebebasan, kemerdekaan Injil. Baik siapa dohan itu hatta Yesus. Nang dohonon na. Tuk sobui do jupang ni jolma. Halueon hapit torone sian patik. Boy hita malua sian na mangulahu patik. Boy hita malua sian na mangulahon na denggan. Nanang dohonon na. Sotung gabe dihagi jakko jolma na dinggan na benenna. Ala nido mole suku kita. Ay buasa iulahoko na dinggan. Buasa diulahoko na dinggan. Ratorok do hita madok asa masuk tu surgo. Alay dia do alus na sitong. Mulai dok buasa diulahoko na denggan. Hulahon na denggan. Ala ido perbueni haporseoko. Itu adalah buah iman. Ay bahahora hapor siyamu ay na hinokko ni Kristus doau. Ay na pinangulo ni Kristus doau. Na tsugari na umate hinanaw. Alay gabi di pangulo ibana. Iman ako hamulatehon ala mangulo au di Kristus. Jala ala ni pakkokopon ni Kristus di nguluku. Ikon ulahon aku manadinggan. Jala ikon ulahon aku mapatiki. Ay dang na ala ni iyau. Di pelua Kristus. Ay nang perjulo do hita di pelua Kristus. Jadi dang bu sotong ke bisala mga tusi hita. Baberati ape dang nalan na mangulahon na dinggan. Gabi masuk tu surgo. Bau nga. Ay nga pasti ba masuk tu surgo ni ulahon makana jahat. Dang. Alaw nga tado nakining, taulahon na dinggan, ala ni parbuwe ni hapor seota. Taulahon na dinggan, ala naong takas do tajakot tahanguluhon, as ni rohan ni Tuhan itu kita, naong di pangulo Tuhan kita. Jadi molo nong mendasar doi, dang adong bigijang ni roha, dang adong bikisombongan. Ay mangulo piyaon maeng. Na pinangulo ni Tuhan ido. So na ala ni gugok kui. So na ala ni huwasok kui. Alay adong do persoalan. Persoalan ni dia. Didok. Kita dipitori debata. Dipitori Tuhani, dibenarkan oleh Tuhan. Dan itulah yang kita imani sehingga dikatakan dibenarkan karena iman. Benar pasti deh kujalotta do hita nang dipitori Tuhani. Kita sudah dibenarkan oleh Tuhan, itu akan harus kita terima. Alay masalahna. Torok do nama jalo. Alay saya dong do na soma jalo.
bahita majunoang. Jatuh fonis matuhita. Ima. Hukuman mati. Tuhan itu nagabi hakim. Alai diida. Iko paluaku. Allah hola di tangan ni hakim do. Ima sitio ordong-ordong. Dilaksanakan apa tidak? Alai Roma ibana madok dang. Dan gabe jadi be. Tu ibana hukuman mati. Saat mabaritai itu hita. Dekolas marohata mau lihat ma. Dan jadi api hukuman mati au. Hape au maina diba. Nunga dileo kesempatan. Nunga diputus dan jadi mati. Dan jadi hukum mati. Hape nasing. Duk sahat baritai. Dan ngolau. Dan jalokui. Hakku dunang mati. Inna musik. Bahwa nga alaso di jalo. Ima keputusan. Naso jadi hukuman mati. Pesina rugi. Ya naso majaloi. Artinya ada yang menerima Injil, ada yang tidak menerima Injil. HP berita nauli nang tajalo itu nagabi panguluhon Kristus Yesus nang tajalo itu na panguluhon Yesus Kristuslah yang menghidupkan kita yang seharusnya kita sudah mati. Ido asaja beta kas di do ayat ayat 10 sia do ayat 20 hujahama song pakatidak kono ni apostol Paulus song ni do nang pakatidak kono takana porsea ayat 10 sia di dok ay nunga mati au dipatihi hinorhon ni patihi asa mangulu au di debata rapon Kristusido au tersilang ayat 20 dada au bina mangulu inuaing Kristus do mangulu di bagasan au ia mangulu piau nuaing di bagasan daging mangulu marhite-hite hapor seaon di anak ni debata nama kaholong yau jalan nama ngaleo dirina humokop au nang dohonon na disi hita pe akan nong marhapor siaw tutuhani ikod dohonota ay dangaw binamangului nuaing alay ise nama Kristusina manamangulu di bagasan diriku gabi buyaw mangulo nuaing asam olo Kristusino na mangulo di dirita ikon khobar tu Kristus na mangulu di diri taima hangulu honota rotu hatta Yesus madok dung dido akka siboto surat akka halak jaudi naing mangaleai patikidoi naing pahabison laho manutung patikidoi asaro alai aha didok tu hatta Yesus dang roa tu portibion laho pasikopon patiki ima di bagasan holong atong molo nang Kristus itu na mangulu di kita mangulu mahita di bagasan holong makaholongi debata dohot makaholongi dongacol ma molo dong sahak makatai taringot tu holong pasti do sudema duk pakilalan buama bainol lahu mangulahonon apalagi dong sahak muse haholongi musum baharo makaholongi diri na mawalanin na songoni nang makaholongi dongan buah muse ma bainol makaholongi musuh
Ay holak kacit saoti roh hadibain. Ungai sita ate-ate. Alai tertentu sempurna do ima standar ni Tuhani. Dan ang boy tawar menawar tu si. Pitu 50% mali Tuhan ate. Tidak. Tuhani madok iko 100%. Buah macara nadang tarbainawi secara sempurna. Dako mabaiko sempurna. Au do mabaiko sikop. Ay subuhi bayan berdebat rupani hirasona dipolitisir saotik. Padang bui. Alay ano na yung dohonot na tutuhani. Ya. Olo Tuhan. Ulahonok kumay. Alay. Ikorapokodo au mangulahoni. Asa homa napasikopon. Molo siya kadirioku. Tungso tarbain. Ay mangulu peon waing. Alahodo na mangulu di diriku. Amin. Martang yang maita. Marmulia mahole Tuhan, siyan saddo ngulu nami. Ala hodo namamitori hami, jala ikonido, pagkatidak konon nami di bagesan ha porsyon nami, madok. Di pitoriho ala ha porsyon. Dang naalani hamalon nami, dang naalani pabahenan nami na dinggan, nang pele Tuhan, di pati kokodo Tuhami ikom mangulahon na dinggan, alay, parbuin ni haporsyon nami mayeli Tuhan, ala nong di panguluho kami, ala nong di pitoriho kami, ikot tamama kami, makanguluhon hobartulomo ni roham. Alani holong miali Tuhan. Namia dihami jala ikon huhanguluh kami. Marhiti huriamon. Ingok dohami dia keruasmu na di bagasa parsahiton. Joshua silalahi. Reni buru purba. Rosoara nalambok del Piero silalahi. Odorita manurung boru sitio, Risma hutapea boru si hombing, sahat M na pitupulu, situa Profesor PTD si hombing, Rosdiana boru pangaribuan, Estiria si majunta boru na pitupulu, Erika si majunta boru si barani, situen siniro MH si hombing, Robert Maruli tua malau, Renita malau boru si ringo-ringo, Regi Kendrick hamonangan malau, Ucok malau, doktranda preli boru siringo-ringo, normala si tompul boru manihuruk, de Selina, Marta uli boru si topul, Krenius panjaitan, nyonya sintua dak boru pasaribu, sintua doktrandus GP manihuruk, uli novianti simbolon boru siahan, makmur panggabian, Iwan BM tampu bolon, doktrandus EH pasaribu, Ridwan Sansoko marpaung, Arnold South RP Tambunan, Elias Adelina Pardedi boru si hombing, Doktrandus Pontius Fasius si hombing, Delima Henny Ginting boru lubis, Raya Tiambun siagin boru siahan, Marsma Purnawirawan Doktrandus M Situmorang, Emmi Hutahayan boru siagian, Ridwan Irianto Situmorang, dohot akan astor guarihami ali Tuhan, ruasmu na di bagasan parsahiton, di dia penasida, di tongan ni bagasna, nang songon ni tongon di rumah sakit, doh dia ka na intensif di penanganan ni aka medis ale Tuhan, bono nami nasida tu oleh Tuhan, mangasahon asni roham, pergugui nasida, papos rohan nasida, makirim tuho, asa margugu nasida, di ragam ni parsahiton nasida, dia ka makirim di hamalumon tongali Tuhan
mangasahot na sinuham, mangido hami tuho, asaho mali Tuhan, mangalion hamalumoni siyan parsahiton na sidabi. So ngani manang, hamulation nami tuho dia ka las ni roha, na jinalo na pinasahap mo, turuas ni huriam, ima, hahipason, digadyang ni umur, di ulang tahun, di hari hatutubu, di ulang tahun, di hari pardongan sarepeon. Songoni nang diaka ulaon na mardelet doho denggan doho diaka ragam ni na asing na sutarguari kami ditongan ni keluarga di parkarejuan na taruli aka pasupasumlas ni roh siya kuali Tuhan. Songoni nang diaka pardongas sarepeon pinuji magwar mo le Tuhan mauliate madiho di saluhut go ni asin roh kami saluhut ngulu nami dinanaing sidalan nami tutiki na mangihudo na naing siulaw nami dia karagam ni siulaw nami hupasat kami matuhole Tuhan asaho na manangan-nangan jalato tong paribisuhi kami ale Tuhan asa di gulmi ningulu nami marhabiarat tuho hola di bagasan Kristus Jesus martangia kami tuho amin. Tapuji matuhatang maredehita lasu disommahita pasahat papung pilihan. Sayang mohon tangan di Tuhan.
Sahab mahita ima tu padidion nabadia tu dua halak ianak koni huriata. Jumuluma tapuji tu hata marhite edeta o Jesus naing tardidi. Martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gicang, narodo hami tujulum, mabuan akadat danahon, saya si maroham. Jalo manasida gebianak konmu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hangul basugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuaka dongan natoras nama buat dana sidilonon tangion hamuma hatan itu hatta Yesus laho mahamu tulia portibion nin nama doa kasisianna podai hamuma salu bangso didi hamuma nasida tu bagasan guarni de bata ama doho anak doho to di parbadia ajari hamuma nasida mengaradoti saluhu nau tonahon itu hamu jalaingok ma saya dong anakku do hamu ganupari rasira saro ajal ni hasyanganom. Mana yang sena porsia doho ni didi dapotan hanguluan alaina so porsia honau hum sogut. Tangion hamu madohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maakana mabuat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian nai mana mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugu marohana dido ma. Loas hamu maakada dana hiro tuau. Unang oray hamuna sida ay diak kasi songonido harajaw ni dibata. Natutudo na hudokot tu hamu manangisip yang gusosongod dana iba na madjalo harajaw ni dibata dang bongot iba na tu si dungi di haul makada danahi diapehom matangan na tu na sida mamasu-masu na sida. Atong tu hamu na toras na maboda dana nang tardidi hatid dakok kamu majolo hata hapor siyautay.
Atong alusiamu mahata na husukut tonon na parjolo. Di pangiduhamu no yang didio nak kadadanahon tu bagasan ni nahina porsian muna molo songoni alusihamu ma di pangido rohanami. Paduahon beha naulo dohamu mamuda anak kun munaon asa diboto jala dihutun nasida hata ni debata molo songoni alusihamu ma naulo dohami. Patuluhon naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doh tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus molo songoni alusihamu ma naulo dohami. Atong tapasaha mana sida tu debata markiti-hiti padidion na badiay hudul mahamo buah kau masasala tu jolo. Ale Michelle Beatrick Clarissa Damanik hudi di mahu tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi parbadia amin padua ma sudah padua ma saya diramuti Tuhan di bata mahodi habobokot montu bagasan harajaw ni di bata rodi saliling-liling na. Amin. Ali Jasmine Jane Samosir hudi di mau tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni tod di parbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahodi habobokot montu bagasan harajaw ni di bata rodi saliling-liling na amin. Tapasada marohat tamartang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hamya kada danahot tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anak konmo marhiti-hiti padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanon. Jala gabi paniat di hanguluan na saliling-liling na. Asi maroham doh dia kanatoras nidak danahon sai pargugoy jala ajari mana sida manugunugu dak danahon toho asarap na sida taruli dia ka artani harajaonmu amin. Tapuji matuhata maredehita laos ditikin na maredio mahita rap jongjok kita saluhut na edeta puji Jehovah na sangap.
patangnya koma pilihat tahun martangiang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na utus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupara siya kami pilihan on, pati bulon harajaon mo, ditonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami godang ni silyon mitu kami. Asalam girgir kami maddo mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say romahara jaonmo, say saut malamoni roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami, sa deryon hangulua siya pari, se sama dosa nami songo panisan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasalas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siya namata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena tutod di munabe. Amin.